Okay. Já, góðan daginn og velkomin á þennan afkomufund hjá okkur. Þetta verður svona með hefðbundnu sniði. Ég ætla að byrja aðeins að fara yfir svona helstu hápunkta ársins og draga aðeins árið saman í heild sinni og svo ætlar Eiríkur að koma og fara yfir fjárhagskaflann og tölunar og svo kem ég aðeins í restina og tala svona aðeins hvað framundan hjá okkur og svo ætlar Vala að stýra hérna smá spurningakeppni á eftir. En þetta var 2024 var nú bara ansi viðburðaríkt ár eins og þið sjáið í tölunum talsverður viðsnúningur hjá okkur. En það var bara margt sem gerðist sem að líka leggur svona grunninn að næstu skrefum hjá okkur. Það var auðvitað stórt mál að klára söluna til Landsbankans. Auðvitað erum enn að bíða eftir síðasta samþykkinu sem frá Samkeppniseftirlitinu en við eigum nú ekki von á öðru heldur en það fari að gerast bara mjög fljótlega og rekstur TM í fyrra gekk mjög vel og mikil breyting frá árunum og undan. Þannig að söluvirðið okkar, ef þið munið eftir því að þá var það 28,6 milljarðar auk þess að við fáum allan hagnað af rekstri TM fram að afhendingu og miðað við áramótin var þessi samtala orðin 32 milljarðar og við, eins og ég kem á eftir, þá erum við að borga mikinn hluta þessu út en við höldum eftir talsverðum hluta og það leggur svona grunninn að útlána vexti næstu ára. Því tengt í sjálfu sér líka þessi velgengni Auðar sem að gekk mjög vel á síðasta ári og kannski þá að koma með fjármagnina sem við þurfum líka til þess að stækka og hefur byggt upp mjög sterka lausafjárstöðu. Við fórum vel yfir 100 milljarða í innlánum hjá Auði á síðasta ári og yfir 50.000 viðskiptavini og fórum líka að bjóða fyrirtækjum upp á innlán og sem hefur bara farið mjög vel af stað. Við vorum líka að sjá jákvæða hluti í fjármagnunarkostnaði, sérstaklega fyrir utan Ísland eins og hinnir bankanir. Það sem við vorum að fara kannski úr því að fyrir 18 mánuðum eða 24 mánuðum þá voru íslensku bankanir að fjármagna sig á 400 punktum og jafnvel yfir það í álagi á erlendum mörkuðum. En þetta komið mjög hratt niður. Stóru bankarnir að vera að gefa út held ég í kringum 130 eða eitthvað svoleiðis. Við vorum á síðasta ári fórum eitt útboð sem vorum að borga 240 punkta og svo núna í byrjun þessa árs fórum við í stærsta útboð sem að bankin hefur farið í á Norðurlöndum og vorum þá að borga 200 punkta og þetta auðvitað bara mjög mikilvægt fyrir okkur. Við erum með cirka 25-30% af lánabókin í erlendri mynt. Þannig að það munar dálítið miklu fyrir okkur hvort við séum að borga 4% álag eða 2% álag og þetta tekur svona smá tíma á þessu ári til þess að fara að fullu í gegn og við höfum líka eftir að fara í fleiri útboð og borga upp aðra fjármögnun en þetta er bara mjög góður vísir að þessum koma skal. Þetta var ár sem að gekk gríðarlega vel í Bretlandi og við enduðum síðan árið á mjög góðu samvinnuverkefni eignastýringarinnar og Bretlands þar sem að við lokuðum sérstökum framtakssjóði sem að taka við í raun og veru því sem að bankinn hefur verið að gera sjálfur og ásamt viðskiptunum og undanfarnum árum að fjárfesta í óskráðum félögum með samstarfsaðilum í Bretlandi og við söfnuðum þannig sjóðin tæplega 6 milljörðum króna. Þessu var eingöngu beint að einstaklingum og ég held að ég fari rétt með. Ég held að það séu allavega ef það er nokkur sjóður sem er eingöngu fjármagnaður einstaklingur sem er stærri en þetta þá veit ég ekki hann og þetta er líka sjóður sem aðilarnir sem eru í honum eru talsvert fjárhagslega sterkir þannig að við höfum líka getu og hafa áhuga á að fjárfesta í fleiri verkefni þannig að við höfum svona meiri getu til þess að fara í verkefni úti og þau hafa verið að ganga vel eins og sést reyndar í tölunum hjá okkur þannig að þetta er eitthvað sem á eftir að auka svona dálítið aktivitetið úti í Bretlandi. Svo ég nefni líka Straum sem sem við vorum að koma á laggirnar og það er verkefni sem hefur gengið gríðarlega vel varðandi uppsetningu
kerfa og að taka yfir viðskiptavini og það mannskap sem við höfum. Reyndar ansi mikil samkeppni á þessum markaði en Straumur átti engu að síður mjög gott síðasta ár. Þetta allt svona hefur kannski skilað sér í því að ánægja starfsmanna óvenju mikil. Við gerðum svona starfsmannakönnun í lok árs. Ég held að það hefur verið rétt eftir að við gáum jólagjöfuna og það var mikil ánægja hjá starfsfólki sem við nefnum bara því að þetta skiptir okkur máli. Það er auðvitað mikilvægt fyrir fyrirtæki eins og okkar að geta boðið upp á góðan vinnustað til að laða að gott fólk og það virðist sannarlega vera raunin. Nú ef við tölum aðeins tölunar þá var þetta auðvitað mikill viðsnúningur eftir svona kannski erfið ár 23 og 22, erfiðar ytri aðstæður og við að fara svona kannski í gegnum ákveðið svona transition eftir mikil uppkaup og sameiningar en árið fyrra var mikil breyting og við vorum að skila af reglubundinni starfsemi, það er að segja starfsemi Kviku fyrir utan TM vorum að skila 5,8 milljörðum í hagnað fyrir skatta og sem miðað við rúmlega 3 milljarða árið 23 og þetta skilaði arðsemi upp á 18,8% af efnislegu eigið fé en hafði verið 10% árið á undan. TM átti síðan, eins og ég nefndi áðan, átti bara virkilega gott ár. Þannig að samstæðan í heild sinni var líka að tvöfalda hagnaðinn, fór úr 4 milljörðum árið 2023 í hagnað eftir skatta yfir í 8.150. Þannig að svona í það heila tekið þá var þetta bara mjög fínt. Ársfjórðungurinn síðasti, það var eiginlega bara svona svipaða sögu að segja. Við vorum að skila 600 milljónum rúmlega af reglubundinni starfsemi með 360 ári áður, þannig að þarna mikil breyting og þetta eiginlega svona bæting á eiginlega öllum liðum. Vaxtatekjur voru aukast 7% og vaxtatekjurnar reyndar í síðasta ársfjórðungi 2023 voru óvenju góðar það árið, langbesti fjórðungurinn en við vorum samt að sjá aukningu. Við vorum líka að sjá aðeins aukningu í þóknunum. Ef ég á að segja eitthvað svona sem maður kannski var að vonast eftir því að geti verið aðeins sterkari þóknunarmyndunin, en það líka stundum aðeins misjafnt á milli fjórðunga og ég held við séum að fara að sjá stíganda í því. Síðan voru aðrar tekjur sem fyrst og fremst fjárfestingatekjur, þær voru mjög góðar í fjórðungnum og það var annars vegar af því að markaðir voru talsvert betri heldur en verið fram á ári og í fyrra og síðan erum við hafa óskráðu fjárfestingarnar okkar gengið mjög vel, sérstaklega í Bretlandi. Og síðan kostnaður, hann var aðeins hækkandi milli ára en nánast á pari og ég veit ekki hvað þetta var. Já, ok, jús. Ég tala greinilega lengi. Ég held nú reyndar, ok. Approve sign-in request, Vala. Ertu með símaðinn? Sorry. Þetta á því. Nú, tæknilega stóð vel þeim. Þannig að hagnaður í fjórðungnum af reglubundinni starfsemi fyrir skatta var 600 milljónir og þegar tekið tillit til rekstrar TM þá var hagnaður eftir skatta af samstæðunni 3,4 milljarðar. Þetta og varum af reglubundinni starfsemi var þetta 18,5% arðsemi og efnislegt eigið fé. Ef ég fer bara svona hratt, eitthvað gekk hérna, í gegnum tekjusviðin hjá okkur, þá var þetta bara mjög gott ár hjá viðskiptabankasviðinu. Við sáum bæði vöxt í innlánum eins og ég fór í gegnum áðan og síðan bara mjög góðan vöxt í útlánasafninu. Stærsti pósturinn þar lykill, bílalánin okkar og þráttur að hafi verið mikill samdráttur í sölu nýrra bíla þá gekk lykill
ótrúlega vel og með gríðarlega sterkar hlutdeild í fjármögnun á notuðum bílum líka og og almennt séð gekk lánabókin okkar á viðskiptabankasviði bara vel. Fjárfestingarbankasviði, þar vorum við að sjá góðan vöxt í lánabókinni og í vaxtatekjum og markaðsviðskipti voru líka eiga bara nokkuð gott ár, sérstaklega undir lok ársins voru talsverð viðskipti þegar markaðurinn tók svona aðeins við sér og við sáum talsverðan vöxt í framleiðslubókinni. Við vorum ekki með mikla tekjur í fyrirtækjaráðgjöfinni en við erum með frekar sterka pípu og dálítið af stórum verkefnum. Núna kannski helst að nefna Íslandsbanka útboðið sem vonandi gerist fyrir lok júní og þannig að við eigum nú alveg vonaði að það verði aukin tekjumyndun þar. Eignastýringunni í fjórðungnum að þá var vöxtur í eignum í stýringi 17 milljarðar sem var mjög gott. Vorum að fara úr og erum komin í 456 yfir árið í heild. Það var dálítill samdráttur í eignum í stýringu. Það var alveg á einu stóru safni sem að fór út sem kannski var ekki með háa þóknanapróstu en annars gekk sjóðastýringi mjög vel svona annað þriðja árið í röð erum við að raða okkur svona í efstu sætin í ávöxtun á verðbréfasjóðunum sem mjög ánægjulegt að sjá. Við erum stærstu stýrendur af kreditsjóðum á landinu og erum að fara núna í að safna nýjum slíkum sjóði á fyrsta ársfjórðungi og svo eins og ég nefndi áðan að þá lokuðum við sjóði sem er að fara að fjárfesta í Bretlandi í samvinnu eignastýringarinnar og Kviku í Bretlandi sem að við erum mjög spennt fyrir. Nú þetta var algjört metár í Bretlandi, það gekk í raun og veru alveg frábærlega, bæði náttúrulega og kannski einkum í fasteigna útlána starfsemi okkar sem hafði verið alveg aðeins erfið á árunum á undan. Við svo sem vissum það að þessi samdráttur í vaxtatekjum sem varð þegar vexti fóru að hækka mjög skart í Bretlandi myndi ganga tilbaka og það hefur náttúrulega raungerst og samhliða því hefur gengið mjög vel að stækka lánabókina og lánagæðin eru mjög góð þannig að við erum ekki með náttúrulega miklar afskriftir þarna þannig að afkoman af fasteignalána starfseminni var mjög góð og síðan vorum við líka að taka dálítið til og sameina þarna í rekstrinum þannig að við vorum að minnka kostnað og svo hafa þessar fjárfestingar í óskráðum bréfum þó þetta sé eitthvað stóra tölur þá hefur þetta gengið það vel að þetta hefur verið að skila talsvert miklu í fjárfestingartekjunum hjá okkur. Það er einhverjum eitt félag sem við fjárfestum í árið 2023 sem hefur gengið ótrúlega vel sem hefur orsakað þetta. En síðan erum við bara núna og í tengslu við að setja upp sjóð þá erum við bara að sjá miklu meira deal flow og activity í Bretlandi hvað var það fyrirtækjaráðgjöf og eignastýringun og fjárfestingar í óskráð. Þannig að við eigum bara vonað að þetta verði mjög gott ár þarna úti líka 2025. Herru, ég ætla þá að bjóða Eirík velkomin á sviðið. Já, kæra þakkir Álan. Ég ætla bara að renna yfir uppgjörið með ykkur og kannski við byrjum að skoða fjórða ársfjórðung. Þá sjáum við að hagnaði fyrir skatt af áframhaldandi starfsemi var 601 milljón króna og sem er 1238 milljón króna aukning frá árinu áður eða rúmlega fjórföldin á milli ára. Arðsemi efnislegs eiginfjár af áframhaldandi starfsemi á fjórðungnum var 18,5%. Og það var svona almennt bara mjög mikill viðsnúningur í rekstri á milli ára. En rekstrartekjur þær jukust 17% og rekstrarkostnaði hækkaði rúm 3% á sama tíma. Hreina vaxtatekjur, þær eru þarna 2,5 milljarður og aukast 7% frá árinu áður. Sem skýrist af aukningu útlána á milli ára en líka því að af hagfelldara vaxtaumhverfi. En vextir voru nokkuð stöðugir í fyrra en þeir hækkuðu talsvert mikið á árinu 2023 sem var okkur ekki hagfellt. Hreina þóknanatekjur voru 601 milljón króna og breytast lítið á milli ára.
en svo það aðra rekstrartekjur eru 567 og það talsverður viðsnúningur eins og Ármann rak áðan sem aðalega út af fjárfestingatekjum. Rekstrartekjur í heildina 4.666 milljónir og aukast 663 milljónir eða 17% milli ára. Rekstrarkostnaður, hann var 2.864 milljónir, hækkar 3% milli ára og til samanburðar þá rétt að geta þess að verðlag það hækkar tæp 5% milli ára. Virðisýtnum var 1 milljón og lækkar 736 milljónir. Hagnaður af áframhaldandi starfsemi fyrir skatta því 1601 milljón sem aukning upp á 1238 milljónir frá sama tíma í fyrra. Hagnaður af áframhaldandi starfsemi eftir skatta 1528 milljónir en á sama tíma í fyrra var 588 milljónir hagnaður. Hagnaður af tryggingafélaginu TM nærri tvöfaldast milli ára var 1990 milljónir og samanborið við 990 milljónir í fyrra og var samsett hlutfall var 92,5% samanborið við samsett hlutfall var 87,7% samanborið við 92% á sama tíma árið 2023. Hagnaður á starfsemi eftir skatta TM meðtöldu var 3.447 milljónir samanborið 1.578 milljónir árið áður. Og aftur arðsemi efnislegs eiginfjár á fjórðungnum 18,5%. Ef við skoðum árið í heild, þá var hagnaður fyrir skatt af áframhaldandi starfsemi 5,8 milljarðar og jókst 2,8 milljarðar milli ára sem nærri tvöföldin. Hreina vaxtatekjur voru 9,7 milljarðar og aukast 21% milli ára. Hreina þóknanatekjur voru 6,1 milljarðar og aukast 4%. Aðrar rekstrartekjur voru tæpa 1400 milljónir og aukast tæp 50% milli ára. Hreinar rekstrartekjur 17,2 milljarðar sem 16% aukning. Rekstrarkostnaður, hann 10,6 milljarðar sem smá lækkun upp á tæplega 2% og yfir ári var verðbólga hækka verðlag 6% þannig að þetta talsverður árangur þarna í rekstrarkostnaði. Og virðisýtnin var 605 milljónir og lækkar 400 milljónir króna milli ára. Kannski rétt að geta þess að virðisýtnin í fyrra, hún var kannski í hærra lagi vegna þess að það var vegna virðisýtninar á einni ákveðnu útlánaáætlun á því ári. Tekjuskattur 870 milljónir, hækkar 400 milljónir milli ára og hagnaður á áframhaldandi starfsemi 4,7 milljarðar sem nærri tvöföldin tvöföldin á milli ára. Hagnaður af TM á árinu 3.460 milljónir samanborið við 1730 milljónir árið áður og hagnaður samstæðunar að TM meðtöldu tvöfaldast á milli ára var 8.150 milljónir samanborið rúmlega 4 milljarðar árið áður. Arðsemi efnislegs eiginfjár 18,8% en var rúmlega 10% árið áður. Þannig að í árið í heild teljum við bara að vera mjög gott eða vel ásættanlegt og náttúrulega mikill viðsnúningur frá fyrra ári. Ef við skoðum svo vaxtatekjurnar að sjá að hreina vaxtatekjur hann 2,5 milljarðar og þetta mestu vaxtatekjur í einum ársfjórðungi sem hjá Kviku banka og þetta aukning 7% milli ára og eins og Ármann kom áðan þá var talsverður viðsnúningur sem byrjaði vaxtatekjum á fjórða ársfjórðungi 2023 en enga síður erum við að sjá aukning á milli ára og aukningin bæði vegna þess að útlánabókin að stækka, hún að stækka 10% frá fyrra ári en síðan svo staðreynd að vextir voru stöðugir á árinu, það okkur hagfellt þannig að það hjálpaði vaxtamunum yfir árið og vaxtamunurinn hann 3,8% í lok árs og hefur verið nokkuð stöðugur undanfarna fjórðunga og gríðarlega sterkur vaxtamunur með 3,8%. Og við sjáum í heildina, þá eru öll tekjusvið með góðan vaxtamunur en það ánægilegt að sjá þarna kannski að hvernig vaxtatekjurnar í Bretlandi hafa aukist.
Hreinar þóknanatekjur. Hér kannski það sem kannski minnsta frétta í rekstrinum. Hreinar þóknanatekjur eru 1600 milljónir og breytast mjög lítið á milli ára. Og eins og kannski sést á brúnni hérna þá hreinar þóknanatekjur bæði á verðbréfamiðlun og fyrirtækjaráðgjöf, en kannski sér í lagi verðbréfamiðlun sem að aukast á milli ára. Og tekjur á greiðslumiðlun einnig að aukast, en það meðal annars vegna tilkomu greiðslumiðluna fyrirtækisins Straums. En annars sjálfu sér eru vaxtatekjurnar að jafnaði svona 1500–1600 milljónir á fjórðungi, undanfarna fjórðunga, og við erum bara í svipuðum takti áfram. Aðrar rekstrartekjur, þær aukast eru 567 milljónir og aukast 473 milljónir á milli ára, og aukningin tilkomu vegna hærri fjárfestingatekna, það er náttúrulega langstærsti liðurinn þarna. Og almennt séð þá voru aðstæður á verðbréfamörkuðum nokkuð hagfelldar á fjórða ársfjórðungi, þannig að það er styðja við betri fjárfestingatekjur, en svo eins og Ármann kom að þá eru líka var virðismat var hærra virðismat á fjárfestingareignum í Bretlandi, og fjárfestingar sem hefur verið þar, sérstaklega á einni eign, hafa gengið mjög vel. Rekstrarkostnaður var tæplega 2,9 milljarðar og hækkar 3% á milli ára, og kannski á sama tíma og verðbólga 5% á milli frá fjórðafjórðungi 2023. Starfsmönnum fækkað 7% á milli ára, og við höfum verið í kostnaðarahaldi og við munum halda því áfram. Það er gríðarlega mikil áhersla hér innan og sá kostnað, og það er eitthvað sem mun vera áfram á næstu misserum. Og kannski rétt að geta þess að hækkun hérna á milli 3. og 4. ársfjórðungs, það má kannski geta þess að það að 3. fjórðungur er alla jafna mjög lágur í kostnað, eða lægri í kostnað en aðrir fjórðungar. Þá er tekin út hlutir eins og orlof kemur hann inn í, og svo er bara alla jafna annar rekstrarkostnað líka lágur á 3. fjórðungi. Þannig að eignir, bara réttar enni við það, við sjáum að heildareignir eru 355 milljarðar í lok árs, hækkað 19 milljarðar milli ára. Útlandi viðskiptavina er að aukast 14 milljarðar, standa í 150 milljarðum í lok árs, og efnahagsreikningur lækkar aðeins á milli fjórðunga, en það er tilkomið vegna uppgreiðslu á skuldabréfaflokki undir lok árs, sem að lækka aðeins lausafjárstöðu bankans, sem er samt gríðarlega sterk. Lánabókin, bankin með mjög vel dreift lánasafn, það bil 40% af lána til viðskiptavina er á viðskiptabankasviði, þriðjungur er á fjárfestingabankasviði, og svo er 26% sem er í Bretlandi. Og það er svona stefna bankans að vera með svona í kringum það hlutfall á lánum bankans verði í Bretlandi áfram. Vöxtur á milli ára hérna er tæplega 14 milljarðar, og það var mest þarna milli í fyrsta ársfjórðungi, og þar af er mesta aukningin í Bretlandi, eða 10 milljarðar af þessum 14 milljarðum, og restin er að mestu leyti á viðskiptabankasviði eða í Lykli hérna á Íslandi. Eignagæði, lánastigi 3 lækka aðeins frá 3. fjórðungi, fara úr 4,3% í 4,1%. Lánastigi 3, stigi 2 lækka úr 6,2 í 4,5. Á 3. ársfjórðungi þá var hérna aukning á lánum á stigi 3 í Bretlandi, en sú staða hefur síðan lækkað, en á móti þá hefur orðið smá hækkun á þriðjastigslánum, fyrirtækjalánum hérna á Íslandi. En þar að ræða mjög vel tryggðar fyrirgreiðslur, og hefur virðisrýrnunarsjóður hann lækkar á milli ársfjórðunga, og virðisrýrnun stendur í stað eða heldur lækkar, hvað sem er í krónutali eða sem hlutfall af lánabók. Og kannski rétt að geta þess að líka að veðhlutfall lána sem er á stigi 3 er svona jafnaði 63%, svona kringum 64%.
skuldahliðin á hérna efnahagsreikningnum. Við ætlum kannski aðeins bara stökkva yfir það og fara hérna beint í innlánin. Já, innlánin þau aukast 21 milljarð á árinu. Þetta er aðalega vegna sterkar stöðu Auðar og Auður er gríðarlega sterkt vörumerki meðal almennings og er bara svona jafnt og þétt innflæði inn í þá vöru. Við hófum líka að hérna bjóða fyrirtækja innlán núna í haust í september og það var ágætis viðtöku þar og er það til þess fallið að styrkja frekar innlánastöðu bankans. Fjármögnun. Bankinn er með vel dreifða fjármögnun og er reglulegur útgefandi á skuldabréfum bæði hérna heima en líka svona í seinni tíð á erlendir grundu. Fjármögnuna kjör okkar hafa batnað talsvert mikið. Á svona árið 2023 þá vorum við alla jafna að greiða svona í kringum 400 punkta fyrir skuldabrútgáfur í erlendu myntum, svona 400 punkta álag en í útgáfu sem við fórum núna í janúar þá var náðu þess álagi niður í 200 punkta og þetta er gríðarlega hagfelld þróun fyrir okkur og við munum halda áfram að þróa okkar fjármögnun á komandi misserum. Það er tiltölulega lítið af skuldabrútgáfum að gjalda á þessu ári en það eru stærri gjalddagar á árinu 2026 og er það kannski verkefni ársins hvað fjármögnun varðar er að endurfjármagna þennan gjalddaga sem og að endurfjármagna aðrar skuldir sem við erum með. Bankinn fekk líka á sig nýja kröfu, frá skilavaldi Seðlabanka Íslands, svokallaða MREL-kröfu og sem kannski ólangt mála tíunda nákvæmlega hvað er hér en krafan er 28,4% af áhættuvegnum eignum en bankinn er nær því mjög vel og er með rúmlega 40% hlutfall. Þannig að bankinn er gríðarlega vel fjármagnaður. Og svo kannski að lokum varðandi þetta er að bankinn er með sterkt lánshæfi í fjárfestingaflokki frá Moody's BA2 og sem er eitt af kannski lykilstyrkleikum þessa banka. Lausafjárhlutfall, talandi lykilstyrkleika, lausafjárhlutfallið er áfram mjög sterkt. Það er 360% og sem bara tilkomi vegna náttúrulega mjög sterkra lausafjárstöðu og þetta er eitthvað sem er lykilstyrkleiki Kviku og mun vera það áfram þrátt fyrir að við munum hyggjum á vöxt á komandi misserum að þá er þetta eitt af lykilstyrkleikum bankans hvað varðar lánshæfi og bara fjárhagslegan styrk. Eiginfjárstaða. Eiginfjárhlutfall bankans, KAR-hlutfall er 22,8% með 18% eiginfjárkröfu. Eiginfjárkröfan lækkaði aðeins undir loka árs vegna breytingar á eiginfjáraukum sem að fjármálastöðugleikaráð setur. Þannig að við erum núna, markmið bankans er að vera 2-4% yfir mörkum eftirlitsaðila en við erum núna 4,8% yfir þeim mörkum. En þetta er bara gríðarlega sterkt eiginfjárhlutfall og við munum halda því þannig þegar fram í sækir. Svo er það fjárhagsleg markmið, bara til að ljúka þessu. Markmið arðsemi er að setja arðsemi efnislega eiginfjárs fyrir skatta séu yfir 20%. Við erum nokkuð nærri því. Við erum komin í tæp 19% fyrir 12 mánuði. Þannig að það vantar herslumuninn að fara yfir 20%. En við teljum að við séum í stöðu til að geta náð því á svona komandi misserum. 18,5% fyrir síðasta ársfjórðungs. Eiginfjárhlutfall, þar er markmið að vera 2-4% yfir mörkum eftirlitsaðila. Við erum aðeins yfir því núna, 4,8%. En sem er kannski ástæðan fyrir að við erum þarna yfir eru breytingar á eiginfjárkröfum aðalega. En við vorum sérst þarna innan þessara marka í 9 mánuði eða í kringu það. Og svo síðast er það arðgreiðslustefnan. Þar er stefnan að greiða 25% af hagnaði
eftir skatta út í arð eða í endurkaupum og það til að stjórnin mun gera tillögu fyrir aðalfund að greiða 44 aura á hverju hlut í arð sem 25% af hagnaði ársins, réttur 2 milljarðar, en síðan kannski mun Ármann fara betur yfir með einhver svona áætlanir varðandi frekara arðgreiðslur í kringum sem tengjast á fjármunum sem við fáum fyrir sölum á TM. Þannig Ármann, ef þú myndir kannski koma og fara yfir það sem á dögun á næstu mánuðum og misserum. Einmitt. Kannski aðeins svona smá samantekt bara á árinu í fyrra og hvernig þetta var svona mikið viðsnúningsár og ég held að sé svona eins og ég nefndi áðan að leggja dálítið grunninn að næstu skrifum hjá okkur og ég held að við séum bara búin að svona taka þennan grunnrekstur hjá okkur þannig að við erum farin eiginlega komin að okkar arðsemismarkmiðum og ég held að við séum í mjög góðri stöðu til þess að nýta okkur þau tækifæri sem koma núna í kjölfari á sölun á TM en eins og þið sjáu að þá þessi viðsnúningur að koma eiginlega bara úr öllum þáttum starfseminnar, kannski stærsti pósturinn í því að við förum úr 3 milljörðum í tæplega 6 milljarða í hagnað af reglubundinni starfsemi, það aukning í vaxtatekjum og þetta kemur til bæði út af því að lánabókin var að stækka en svo verðum við líka að ná meiri vaxtamun og kannski stærsti pósturinn því bæði í Bretlandi en líka einhverju leyti heima að við verðum svona að jafna okkur eftir þessar miklu vaxtahækkanir sem urðu 22 og 23 og við eigum ekki von á öðru heldur en að þetta trend haldi aðeins áfram. Við hægðum í raun og veru aðeins á vexti á lánabókunum hjá okkur svona miðbik ársins þegar okkur fannst við vera komin aðeins nálægt eiginfjárkröfunum. En við svona síðan höfum gefið þeim lausan tauminn aftur og við sáum smá vöxt á síðasta ársfjórðungi og við höfum von á því að það haldi áfram núna og svo erum við líka í raun og vonast eftir að allavega að ef eitthvað þá muni vaxtamunurinn styrkjast bæði út af þessu sem við nefndum áðan erlendu fjármögnunina, hún að verða hagstæðari fyrir okkur og svo kannski líka að nú þetta vaxtalækkunar ferli aðeins hafið og það hefur einhver jákvæð áhrif fyrir okkur. Síðan líka vöxtur milli ára í þóknanatekjum en ég held við okkur langar alveg að gera betur þar og vonandi sjáum við það á þessu ári. Fjárfestingatekjur viðsnúningur upp á 450 milljónir milli ára og það sem kannski óvenjulegt hjá yfirleitt nú næsti póstur það að segja kostnaður, hann nú yfirleitt alltaf eitthvað til þess að lækka hagnað milli ára en okkur tókst að reka bankan á lægri kostnað heldur en árið 2023 í svona umhverjum mikilla verðbólgu og mikilla launahækkana í raun og veru. Þannig að við erum mjög ánægð með það. Og svo sáum við líka minni niðurfærslur á lánum og sem má þetta rekja miklu leyti til þess að það var eitt stórt lán sem við færðum niður árið 2023 en ég held að líka endurspegli bara góða stöðu lánasafnan okkar sem við erum mjög ánægð með. Þannig að við erum bara á mjög góðum stað og það sem kannski næst og við erum að bíða eftir og eflaust margir hluthafar að Samkeppniseftirlitið samþykki kaup Landsbankans á TM og ég nú búinn að segja þetta held ég síðan í júní eða eitthvað svoleiðis, þetta séu bara nokkra vikur í þetta, ég ætla bara að halda því áfram en við erum alveg að vonast til þess að þetta sé vonandi á síðustu metrunum þannig að þetta verði á einhverjum næstu vikum að þá muni þetta klárast og aldrei á vísan að róa með það. En að því gefnu að þetta gerist að þá var, eins og ég nefndi áðan, að þá kaupverðið áramótin komið í kringu 32 milljarða eftir mjög gott ár hjá TM. Við erum auðvitað að gera ráð fyrir að greiða talsverðan hluta því út til hluthafa en halda eftir svona í kringum 10 milljörðum inn í bankanum til að vaxa. En við erum búin að ákveða, stjórnin er búin að ákveða að óháð sölun á TM að þá munum við borga 25% hagnaði ársins í arðgreiðslu sem rúmlega 2 milljarðar og ef að salan gengur í gegn og þegar að salan gengur í gegn að þá munum við borga sérstaka arðgreiðslu sem verður einhvers staðar í kringum
20 milljarða. Þetta sama tala og við nefndum á fjárfestadeginum í nóvember og vorum þá að horfa kannski á 9 mánaða tölunar. Það hefur frekar náttúrulega byggst upp EIFI og arðsgeta hjá okkur, þannig að þú veist, ég held að ég megi nú segja að ef eitthvað þá er líklega þetta að vera hærri tala eða svipuð og við nefndum þarna. Svo höfum við líka fengið heimild frá Fjármálaeftirlitinu til þess að fara í 5 milljarða endurkaup leið og salan á TM gengur í gegn og við gerum ráð fyrir að nýta okkur það á þessu ári og kannski fram á næsta aðalfundi. Þannig að útgreiðslu til hluthafa á þessu ári og næstu 12 mánuðum gæti þá legið einhvers staðar milli 26 og 30 milljarða, eitthvað svoleiðis. Síðan það sem við höldum eftir er til þess að styrkja eiginfjárgrunninn. Ég held að þetta, hann mun væntanlega styrkjast aukast svona 30–40% eftir hvað við greiðum út mikinn arð. Og þetta gefur okkur auðvitað tækifæri til þess að stækka lánabækurnar sem skiptir okkur miklu máli og að byggja og reyna að nýta þessa innviði sem við höfum. Við teljum okkur geta farið í mikla stækkun á lánabók og á tekjusjóðunum án þess að þurfa að auka mikið kostnaðinn á stóðsjóðunum og það mikilvægt auðvitað fyrir okkur eins og aðra að reyna að nýta þennan fasta kostnað sem best. Það er auðvitað dálítið kostnaðarsamt að reka banka í mjög hörðu svona regluverksumhverfi og planið hjá okkur er að stækka lánabækurnar og tvöfalda þær á næstu 3 árum með því að nýta EIFI sem kemur úr TM og þessa sterku lausafjárstöðu og fjármögnunarstöðu sem við erum í og við sjáum fyrir okkur að þetta verði bara á flestu þeim sviðum sem við erum að vinna á í dag og svo erum við að kynna okkur til leiks hérna á íbúðalánamarkaðinum sem við gerum ráð fyrir að við förum að stað í öðrum ársfjórðungi og erum með svona væntingar til þess að á næstu 2–3 árum að þá verði íbúðalán svona 10–15% af heildarlánasafni bankans. Og svona ef maður tekur þetta allt saman að þá er kvika dálítið breytt eftir söluna á TM en þetta gerir okkur kleift að einfalda reksturinn og auka fókusinn á banka- og eignastýringar starfsemi. Við erum auðvitað að styrkja verulega fjárhagslegan styrkleika bankans og auka lausafjárstöðuna samhliða og það gerir okkur kleift að nýta þennan infrastruktúr, fara og hætta eða sem sagt að draga úr svona þessum frekar sveiflukenndu tekjum sem að koma úr tryggingastarfseminni, bæði fjárhagstekjurnar og svo er þetta oft svona koma tjón svona oft í vinstri hliðina á manni með reglubundnum hætti og við erum að auka þá tekjurnar í vaxtatekjum sem ætti að gefa okkur meira stöðugan hagnað og gera okkur kleift að nýta þessi innviði sem við höfum verið að byggja upp á undanförnum árum og þetta ætti að skila sér í aukinni arðsemi og þannig að við teljum bara að sé nokkuð bjart framundan og þetta verður svona frekar spennandi ár að sjá hvernig við vinnum úr þessum tækifærin sem við höfum eftir söluna á TM. Þetta þýðir auðvitað að við verðum að sækja út og það er það sem við ætlum að gera. Heyrðu, ég ætla þá að bara á völu til þess að Já, ég var að standa hérna. Herra, það er búin að berast einhverju örfá spurningar. Mér langaði líka bara að athuga hvort einhver í salnum vildi bera upp spurningu til að byrja. Fyrsta lagi hver var aukning iðgjalda hjá TM á árinu. Ég vil að spyrja að í ljósi þess að þið erum með mjög metnaðarfullar áætlanir uppbyggingu á lánabók. Hvernig sjáu þið fyrir ykkur að fjármagna þá bók? Sjáu þið fyrir ykkur að þetta verður fjármagn ykkar er auðvitað miklu leyti skammtíma í gegnum auði en þið myndi að fara í fasteignaveðlán þá er það náttúrulega lengri tíma fjármögnun og svo kannski í framhaldi af því að þegar við keyptuð Optus þá var þetta eitt af þeim tækifæri við kynntum að endur fjármagna lánabókinu þar á áfram hagræðingu
og síðan auðvitað versnuðu kjör og hann er mjög hratt í kjölfarinu og komið tilbaka. Þessari fjármögnun, endurfjármögnun orku sko lokið hjá ykkur og sjáu þið enn einhver frekari tækifæri til þess að ná fram hagræðingu á fjármögnunarlið bankans? Já, og ég kannski ég get byrjað allavega á þessari síðustu. Ég að virkar þessi mikrofón? Já. Já, það hefur sannarlega verið planið að endurfjármagna bresku starfsemina og ég myndi segja að við værum svona að byrja á því núna. Við náttúrulega þegar við fórum í þessa útgáfu núna í janúar út í Skandinavíu að þá notuðum við það bil 25% af þeirri fjármögnun til þess að endurfjármagna skuldabréfaflokk eða kaupa tilbaka skuldabréfaflokk sem á gjalda á næsta ári og það í raun og veru endurfjármögnun á bresku starfseminni vegna þess að þú veist það eru fjármunir sem bankinn notaði til þess að fjármagna útlán í Bretlandi og síðan erum við að horfa náttúrulega markmiðið okkar að greiða upp líka þá fjármagnu sem ortu sem beint út í Bretlandi sem mitt rétt undir 400 punktum og við erum aðeins að skoða líka að breyta strúktúrnum á sem sagt bresku útlánastarfseminni þannig að við séum að fara að lána meira beint frá íslenska bankanum og það ger okkur líka kleift að greiða fyrir ykkur upp dýrari fjármagnun út í Bretlandi og svo þetta að greiða upp alla dýraflokk sem á gjalda á næsta ári sem var að mestu gefin út á í kringu 400 punkta að við á árinu gerir okkur kleift að endurfjármagna þann flokk. Þannig að við eigum aðeins eftir að sjá áhrifin af þessu en þetta er klárlega markmið og mun náttúrulega auka eins og ég nefndi áðan talsvert vaxtamunin ef vel gengur. Svo var Iðgjaldaaukningin, hún var 6,5% á milli ára hjá TM og svo kannski bara aðeins var þetta í fjármögnunina að þá erum við líka erum við alltaf að skoða hvernig við getum auki fjölbreytni í henni og eitt af því sem mun koma samhliða því að fara í húsnæðislán verður að skoða að fara að gefa út sér til skuldabréf og þá erum við fyrst aðalega að horfa heima til þess að byrja með en svo væntanlega það fram í sækir kannski það svona meira á komandi árum einnig skoða með að möguleika á því erlendis. Já. Einhverja fleiri svona spurningar á sal? Já. Hvernig straumur öðruvísi en allar hinar leiðirnar og af hverju svona erfitt að fara yfir hvað það nú 20% hlutdeild, af hverju svona erfitt að ná ekki bara 50% hlutdeild, hvernig með að lækka prósentugjald á þessu líka óná föstugjöldin eða semst óná okkur föstugjöldin? Já, ég skal reyna að svara þessu en þetta náttúrulega bara, þú veist, svarið í raun við þessu með að ná aukinni markaðshlutdeild á þessu markaði að erfiðleikana við það er ansi hörð samkeppni hana og frá því að við kannski tókum ákvörðun að kaupa starfsemina frá Rapid sem leggur grunnina straumi að þá erum frekar aukist ef einhver. Landsbankinn til dæmis hefur komið mjög sterkur inn á annan markað og svo hefur líka Teija sem hét áður Saltpay svona dálítið náð vopnum sínum en þú veist okkur gengur bara vel í þessari samkeppni en það er alveg erfitt í þessu samkeppnisumhverfi að vera að auka mikið markaðshlutdeildina. Þú veist við náttúrulega viljum ekki vera að bjóða upp á þannig verð að við séum að tapa á þjónustunni þannig að en þetta bara gengur prýðilega. Einmitt. Það er spurt inn á netinu hvort þið teljið að þóknanatekjur hafi náð stöðuleika í kringum 15-1600 og hvort það muni haldast á því bili næstu fjórðunga. Já, ég held að hvorki ég en ég Eiríkur vitum þetta nákvæmlega en ég held, þú veist, metnaður okkar stendur til þess að auka dálítið þóknanatekjunar. Ég held við eigum dálítið inn í fyrirtækjaráðgjöfun, við vorum með í raun nokkur mjög stór verkefni í fyrra sem átt að klárast í fyrra sem gerðu það ekki og allavega 2 þeirra eru mjög líklega til þess að klárast í ár og svo erum við bara með ágætis verkefna pípu þess utan þannig að ég fyrir vonbrigðum ef við erum ekki með talsvert meiri þóknanatekjur í ráðgjöfunni til dæmis
Svo maður að vonast til þess og það hefur nú yfirleitt verið þannig að þegar vextir byrja að lækka og hlutabréfamarkaðurinn tekur við sér þá aukast þóknanatekjur í markaðsviðskiptunum og jafnvel í ráðgjöf líka. Þannig að og við erum líka auðvitað að fara í talsverðan útlánavöxt sem því fylgir líka þóknanamyndun. Þannig að, við skulum allavega segja að við séum að vonast til þess að meðaltals þóknanir á fjórðungi á þessu ári verði hærri heldur en voru á síðasta ári. Þetta tengist kannski inn á spurningu sem segir að lánabókavöxtur nam 4 milljörðum af fjórðungnum og var í lágmarki fjórðungana undan. Hvernig þið sjáu þetta þróast á næstunni? Já, ég held ég að nú aðeins komið að þessu. Jú, við raunverulega hægðum á lánastarfsemi bæði heima og út í Bretlandi einhvern tíðan í kringum júli þegar okkur fannst við vera komið svona aðeins nálagt eiginfjár viðmiðunum og en svo byggðist hratt upp hagnaðurinn sem við gátum nota til útlána starfsamarinnar og þá fórum að gefa auknar heimildir og ég held við höfum alveg trú á að við getum haldið áfram að vaxa hratt og vonandi hraðar á þessu ári og væntanlega heldur en á síðasta ári. Við erum ekki með mikla markaðshlutdeild á fyrirtækjalánum og fasteignalánum hérna á Íslandi. Við erum náttúrulega að byrja að koma inn á markaðinn í íbúðalánunum og síðan eru bara mjög góður gangur bæði í Bretlandi og líka í bílalánum hérna heima. Þannig að við höfum væntingar til þess að það verði talsverður vöxtur á árinu en það erum við að fá inn mikið eigið fé sem við þurfum að ná ávöxtun á. Þannig að það er klárlega markmiðið. Vill einhver bæta við? Já. Bara með virðisvíknina og við erum að stækka, eða tvennt lánabókin að stækka og bara hvernig þið horfið á virðisvíknina á tíma. Og svo eitthvað annað en UK, endurfjármagn og UK-starfsemi sem bæta að halda í gott minn bara eitthvað annað í rekstrinum. Já, kannski fyrst var þetta virðisvíknina þá náttúrulega og kannski horfum hana svona going forward að þar erum við að sjá að við erum náttúrulega við erum að stækka lánabókina en við erum líka að bæta dreifing á henni og við erum að fá inn nýja lánaflokka sem alla jafnan eru ekki með mikla virðisvíknun. Þannig að við sjáum í sjálfu sér að virðisvíknunar hlutfallslega slíkt, það er ekki við sjáum að það ætti ekki að fara að aukast svona í framtíðinni. Og varðandi hvað var hitt? Varðandi fjármögnun? Já, bara vaxtamuninn. Já. Er eitthvað annað, tútisbyggð og þeir svöruðu Já. Var í endurfjármagn á UK-starfseminni sem myndi bæta vaxtamuninn? Er eitthvað annað sem að horfa á? Það er stærsti einstaki hluturinn En svo náttúrulega bara áframhaldandi sterk staða til dæmis á innlánamarkaði sem að styður við áframhaldandi sterkan vaxtamun. Ég held að það sé kannski annar líkir þáttur. Sterk markaðsstaða auðar. Vill einhver bæta við? Þá held ég að við séum bara stórgóð. Já, bara kæra þakkir fyrir að koma.